Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Tafsir 5. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini tentang tafsir Al-Quranul Karim juz yang keempat. Cuma istimewanya pada hari ini, kita akan belajar pelajaran yang terakhir daripada juz 4. Dan insya Allah minggu hadapan kita akan masuk tafsir Al-Furqan juz yang kelima. Juz yang kelima. Ustaz yakin para jemaah sekalian telah memiliki pun juz yang kelima. Kita akan mula insya Allah tafsir Al-Quran hari Isnin nanti bermula dengan juz yang kelima. Hari ini adalah hari yang terakhir kita belajar juz yang keempat. Di mana topik yang terakhir ini di bawah tajuk wanita-wanita yang haram dinikahi. Wanita-wanita yang haram dinikahi. Tak boleh dikawini. Siapa mereka? Dari ayat 22 hingga 23, dari surat An-Nisa menceritakan berbagai-bagai jenis wanita yang haram dinikahi, yang dilarang dinikahi. Kita baca satu ayat dulu, kemudian disusuli dengan ayat-ayat yang lain kemudian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُمْ مِنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا. Artinya, dan janganlah kamu kawini wanita-wanita yang telah dikawini oleh ayahmu. Maksudnya, jangan kawin wanita yang dia adalah ibumu. Ustaz ulang. Dan janganlah kamu kawini wanita-wanita yang telah dikawini oleh ayahmu, terkecuali pada masa yang lampau, sebelum turun ayat ini. Itu dimaafkan. Sesungguhnya perbuatan itu amat keji, fahisyata. Fahisyah. Dan dibenci oleh Allah. Dan perbuatan itu seburuk-buruk yang ditempuh.
Rupanya dalam ayat ini Allah mengharamkan menikahi wanita-wanita yang telah dinikahi oleh bapa, kecuali terhadap perbuatan yang telah lalu sebelum turunnya larangan ini. Itu dimaafkan. Maka hal ini dimaafkan oleh Allah karena dulu tak tahu. Sebagaimana ayat tentang riba. Allah mengharamkan riba. Kecuali masa-masa silam yang kita tak tahu riba itu haram. Itu dimaafkan. Tapi jangan ulang lagi. Bila ditanya mengapa ayat ini turun, Pak Ustaz, dia ada kaitan dengan kisah seorang sahabat yang bernama Abu Qais. Sahabat Nabi dari kalangan Ansar, orang Madinah. Lalu anaknya yang bernama Qais meminang balu ayahnya. Setelah ayahnya meninggal, istri Abu Qais ini dipinang oleh anaknya Qais. Lalu balu tersebut berkata, "Aku anggap engkau, wahai Qais, seperti anakku." Mungkin ini maknanya itu ibu tirinya. Ibu tirinya. Setelah mak Qais meninggal, Abu Qais kawin dengan lelaki lain. Maaf, Abu Qais kawin dengan wanita lain. Tentu saja bagi Qais itu adalah ibu tirinya. Setelah bapaknya Abu Qais meninggal dunia, anaknya Qais meminang ibu tirinya, yaitu istri bapaknya. Walaupun bukan ibu kandung. Begitu Qais meminang ibu tirinya yang sudah balu, ibu tirinya mengatakan, "Aku anggap kau dah macam anakku sendiri. Tapi walau bagaimana aku akan bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang hal ini." Tunggu. Sebab di zaman jahiliyah itu biasa. Dan sehubungan dengan peristiwa inilah, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat tadi. Jangan kamu kawini wanita-wanita yang telah dikawini oleh ayahmu. Abdullah ibnu Abbas atau Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menambah, dalam masyarakat jahiliyah mereka juga mengharamkan pernikahan sebagaimana yang telah diharamkan oleh Allah. Tak boleh kawin dengan adik-beradik, tidak boleh kawin dengan anak, tak boleh kawin dengan ibu kandung. Itu berlaku di zaman jahiliyah, kecuali dua. Kecuali dua yang mereka lakukan, yaitu menikahi balu ayahnya. Balu ayahnya bukan maknanya ibu kandung. Ibu kandung memang mereka tak kawin, tapi balu ayahnya, ayahnya kawin dengan a second husband, bukan ibunya. Lalu si anak pada zaman jahiliyah biasa kawin dengan ibu tirinya.
balu dari ayahnya. Yang kedua, yang berlaku di zaman jahiliyah, memadukan wanita dengan adik-beradiknya atau dengan makciknya. Dimadukan. Itu berlaku di zaman jahiliyah dan itu dibolehkan oleh masyarakat jahiliyah. Oleh sebab itu, turunlah ayat di atas. Nah, kita sambung dengan ayat berikut. Hari ini kita belajar 2 ayat saja. Ayat 22 dan ayat 23. Nah, ayat 23 ni agak panjang. Apa dia ayat 23? Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum minar rada'ah wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abnaikum alladzina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtain illa ma qad salaf innallaha kana ghafurar rahima. Terjemahan harfiah. Diharamkan ke atas kamu mengawini ibu-ibu kamu, anak-anak kamu, anak perempuan kamu, saudara-saudaramu yang perempuan, adik-beradik, saudara-saudara bapakmu yang perempuan, makcik, saudara-saudara ibumu yang perempuan, juga makcik. Cuma dalam bahasa Arab ada ammat, itu saudara-saudara perempuan dari sebelah bapa, itu ammati. Kalau saudara perempuan dari ibu, namanya khalati. Bahasa Melayu semuanya makcik, anti. Begitu hebatnya bahasa Arab. Beza makcik sebelah bapa, makcik sebelah ibu. Anak-anak perempuan dari saudara-saudaramu yang lelaki, yaitu ponakan, anak saudara. Anak-anak perempuan dari saudara-saudaramu yang perempuan. Ibu-ibumu yang menyusui kamu, ibu susuan. Saudara perempuan sepersusuan, adik-beradik sepersusuan. Ibu-ibu isteri. Ibu-ibu isteri kamu, yaitu ibu mertua. Anak-anak istrimu yang dalam pemeliharaan dari isteri yang telah kamu campuri. Tetapi jika kamu belum campur dengan istrimu itu dan sudah kamu ceraikan, maka tidak berdosa kamu mengawininya. Dan diharamkan bagimu isteri-isteri anak kandungmu, yaitu juga menantu, dan menghimpunkan dalam perkawinan 2 perempuan yang bersaudara, tak boleh dimadukan isteri dengan adik-beradiknya, kecuali yang telah terjadi pada masa lampau. Yang dulu-dulu itu tidak dosa, sebab ayat belum turun. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Hadirin dan hadirat, bila kita nak bahas ini panjang.
Ustaz akan gunakan masa lebih kurang 20 minit ke depan, 20 minit saja, untuk membahas secara ringkas tapi tuntas insya-Allah. Ringkas tapi padat, menyeluruh, tuntas, dengan menyebut secara ringkas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di dalam ayat di atas, ayat yang kita bacakan tadi, ayat panjang, Allah Subhanahu wa taala telah memperincikan secara detail wanita yang haram dinikahi. Dan bila kita bagi secara global, wanita-wanita yang haram dinikahi ada 3 jenis, 3 kelompok. Apa itu 3 kelompok, Pak Ustaz? Jika wanita itu ada kaitan nasab, keturunan, ibu, nenek, asal-usul keturunan, anak, cucu, keturunan, adik-beradik, itu pengharaman atas dasar keturunan. Istilahnya nasab. Yang kedua, pengharaman perkawinan karena susuan. Ibu susu, adik-beradik susu. Haram dinikahi. Yang ketiga, disebabkan perkahwinan. Bila A mengawini B, B isteri punya ibu, punya nenek, haram. Hukumnya dinikahi. Ibu mertua. Nah, pengharaman karena keturunan namanya pengharaman berdasarkan nasab. Non sin ba. Nasab, keturunan. Pengharaman wanita mengawini wanita karena susuan namanya pengharaman disebabkan oleh radha'ah. Radha'ah itu penyusuan. Susu badan, ya. Dalam bahasa Indonesia disebut ASI. ASI. A-S-I. Air susu ibu. Bukan susu lembu yang kita selalu sebut dengan minum susu botol. Radha'ah, pengharaman karena susuan, pengharaman disebabkan radha'ah. Yang pertama tadi nasab. Radha'ah, ra, dad, alif, ain, ta marbutah. Dan pengharaman karena perkahwinan kita dengan wanita itu namanya musaharah. Musaharah maknanya pengharaman disebabkan karena perkahwinan. Mak bertua, nenek, semuanya tak boleh. Karena termasuk yang lain-lain sebagaimana Ustaz sebut di sini secara terperinci. Kita sebut dari segi keturunan atau nasab, ibu termasuk nenek seterusnya ke atas. Yang kedua, anak termasuk cucu dan seterusnya ke bawah. Anak, cucu, cicit.
Yang ketiga, saudara perempuan sekandung, sebapa atau seibu. Tak boleh. Sebab itu saudara perempuan juga namanya. Saudara perempuan dari bapa atau dari ibu tiri. Bapa tiri ke ibu tiri yang punya anak juga tak boleh. Yang kelima, anak saudara dari saudara laki-laki atau dari saudara perempuan, iaitu ponakan atau kemanakan. Dari segi penyusuan pula, pertama ibu yang menyusu, ibu susuan, dan yang kedua saudara-saudara perempuan sepersusuan atau sama-sama menyusu. Musaharah yang ketiga, karena perkawinan, ibu dari istri, ibu mertua seterusnya ke atas, atau nenek mertua, atau apa namanya, anak istri, iaitu anak tiri yang ibunya telah dicampuri, dan seterusnya ke bawah. Yang ketiga, istri, anak, istri, anak, iaitu menantu, dan seterusnya ke bawah seperti istri, cucu, dan lain-lain. Garis besarnya, wanita yang haram dinikahi ada 3 penyebab. Penyebab pertama keturunan, penyebab yang kedua susuan, penyebab ketiga karena perkahwinan. Nah, kita sebut agak sedikit detail. Pertama, pengharaman menikahi wanita karena keturunan. Ustaz dah jelaskan tadi sebenarnya. Apakah ke arah atas? Apakah nikahul furu' cabang? Ataukah nikahul usul? Usul ni maknanya asal usul. Ibu, nenek, atau ke bawah furu', anak, cucu, cicit, atau ke samping adik-beradik. Yang kedua, nikahul usul seperti menikahi ibu atau nenek ke atas. Nikah furu' seperti menikahi anak atau cucu ke bawah. Apakah cucu dari anak lelaki atau cucu dari anak perempuan. Sedangkan nikah hawashi, iaitu nikah kerabat. Sama ada kerabat dekat atau kerabat jauh. Kerabat dekat seperti adik-beradik perempuan yang sekandung atau sebapa atau seibu. Ada pula hawashi yang ba'idah, yang jauh, seperti mengawini makcik dari jalur bapa atau dari jalur ibu. Yes. Barangkali yang ini mudah kita fahami. Yang kedua, pengharaman karena susuan. Rada'ah. Rupanya pengharamannya menikahi wanita karena susuan exactly sama betul. Pengharaman menikahi wanita disebabkan karena keturunan. Sama betul. Nabi yang sebut. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata bahawa Rasulullah, Nabi pernah diminta untuk mengawini anak perempuan pakciknya, anak Hamzah. Hamzah adik-beradik Abdullah. Uncle, pamannya Rasul.
paman Rasul, ketika Rasul diangkat jadi Rasul ada 4 orang. Ingat selalu. 2 masuk Islam dan 2 kafir sampai mati. Yang kafir semua kita tahu, uncle Nabi Muhammad yang bernama Abu Talib dan Abu Lahab. Tempat mereka neraka. 2 lagi pamannya yang memeluk Islam, pertama Hamzah yang mati syahid dalam perang Uhud. Sehingga Nabi pernah katakan, Hamzah adalah penghulu semua orang-orang yang mati syahid dalam syurga. Sayyidus Syuhada. Dan satu lagi pamannya bernama Abbas. Itu anaknya Abdullah bin Abbas. Tentu saja Abdullah itu sepupu Nabi. Karena anak uncle. Cuma Hamzah ada anak perempuan. Nabi pernah digalakkan supaya mengawini anak perempuan angkelnya Hamzah. Walaupun sepupu, tapi Nabi tidak kawin. Apa sebab? Rasulullah pernah diminta untuk mengawini anak perempuan pamannya Hamzah. Lalu apa kata baginda? Komen. Innaha la tahillu li. Anak perempuan pakcikku Hamzah itu tidak halal bagiku. Haram aku kawini. Innaha ibnatu akhi minar radha'ah. Sebab dia adalah anak perempuan yang sepersusuan denganku. Istri Hamzah mengawini, istri Hamzah, balu Hamzah, menyusukan anak perempuannya. Juga pada masa yang sama, istri Hamzah menyusukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya hubungan Nabi Muhammad dengan anak perempuan Hamzah adalah saudara sepersusuan. Lalu baginda membuat satu kenyataan. Wa yuhramu minar radha'ah ma yuhramu minan nasab. Diharamkan disebabkan susuan. Sama betul dengan pengharaman karena keturunan. Jadi anak perempuan Hamzah itu kedudukannya sama betul dengan adik-beradik. Sebagaimana adik-beradik kandung tak boleh karena keturunan, adik-beradik sepersusuan juga tak boleh, haram dinikahi. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini asasnya. Tak boleh mengawini saudara sepersusuan. Ini ditambah lagi. Satu hari Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam karena beliau pernah diminta untuk bertemu. Istri Abu Qais pernah menyusukan aku, kata Aisyah. Masalah menyusukan ini oleh ibu susuan, ini amalan biasa, sudah menjadi adat orang-orang Arab. Sebagaimana Nabi Muhammad punya beberapa ibu susuan. Ada Halimah Sa'diyah, ada Suwaibah. Itu biasa zaman dahulu. Zaman jahiliyah. Kata Aisyah, aku ini pernah disusui oleh istri Abu Qais. Lalu saudara Abu Qais yang bernama Aflah ingin jumpa padaku, ingin jumpa dengan aku. Jadi kedudukan Aisyah dengan Abu Qais macam bapa susuan.
Abu Qais punya saudara namanya Aflah. Bagi Aisyah, kedudukannya bagaikan uncle dari sudut susuan. Uncle keturunan tak boleh, uncle disebabkan susuan juga tak boleh untuk kawin. Lalu Aisyah tanya, "Ya Rasulullah, Abu Qais itu bapa susuanku karena istrinya menyusukan daku. Saudara bapa susuanku bernama Aflah ingin jumpa aku. Aku ingin mendapat kepastian, boleh tak aku jumpa beliau? Aku enggan mengizinkannya. Aku tak mau jumpa dengan Aflah." Lalu Aisyah bertanya kepada Rasulullah. Apa jawab Nabi? "Innahu ammuki." Dia itu uncle-mu. "Falyarij alaiki." Suruh dia berjumpa kamu. Boleh jumpa kamu. Sebab kamu tak boleh kahwin dengan dia. Hadis riwayat Imam Bukhari. Macam itu kedudukannya. Cuma kita bila bercakap tentang pengharaman susuan ini, dia ada beberapa persoalan. Pertama, berapa kali bilangan dia menyusu? Sekali ke, dua kali ke, tiga kali, atau lima kali? Ulama berbeza pendapat. Dalam hal ini ada tiga pendapat. Pendapat yang satu, tak kira, asal menyusu walau satu kali, tetap tak boleh. Pendapat yang kedua, dia hendaklah menyusu sampai 3 kali ke atas. Kalau sekali, 2 kali, belum lagi menjadi ibu susuan. Ada pendapat macam itu. 3 kali dan ke atas. Ada lagi pendapat yang mengatakan 5 kali susuan, baru dia menjadi saudara susuan. 5 kali. Ini pendapat yang Imam Asy-Syafi'i, 5 kali. Dan pendapat Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Yang berpendapat 3 kali, ini kuat dalilnya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sekali atau 2 kali menyusu tidaklah mengharamkan. Jadi pendapat yang lebih kuat bila 3 kali ke atas. Itu pendapat yang lebih kuat berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Muslim. Yang kedua pembahasannya, anak yang menyusu itu berapa batas umurnya baru dia dikatakan anak susuan? Jawabannya, tidak boleh melebihi 2 tahun. Sebab Allah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La radha'a illa ma kana fi haulain, fil haulain." Tidak menjadi anak susuan kecuali umurnya 2 tahun baby itu ke atas. Jadi umurnya 6 bulan, setahun, setahun setengah, setahun 7 bulan, semua itu menjadi anak. Tapi bila dah 2 tahun lebih, menyusu banyak macam mana pun, dia tidak menjadi anak susuan. Itu sebabnya, minta maaf,
kalaulah suami terminum susu isteri. Susu isteri terminum. Umpamanya isteri baru dapat anak dalam hari, dalam pergaulan mereka suami terminum susu isteri. Nah, dapatlah kita kesimpulan. Suami itu tidak automatically menjadi anak susuan isteri. Umurnya saja dah 40 tahun, 45 tahun, 50 tahun. Macam mana nak dijadikan sebagai anak susuan dari istrinya? Ini perlunya kita tahu hukum seorang anak baru dikategori sebagai anak susuan bila dia menyusu umurnya kurang dari 2 tahun. Atau paling maksimum 2 tahun. 2 tahun ke atas, dia tidak lagi dikategori atau diklasifikasi sebagai anak susuan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, bahagian yang terakhir, ada juga namanya pengharaman karena sebab yang mendatang. Sebab yang mendatang ini namanya arid. Sebab yang mendatang. Ini antara lain perkahwinan seseorang dengan adik-beradik isteri. Dengan kata lain, memadukan isteri dengan adik-beradiknya atau makciknya haram. Tapi pengharaman itu berakhir apabila terjadi perceraian, sama ada cerai hidup atau cerai mati, habis saja iddah suami tersebut boleh mengawini adik-beradik istrinya yang sudah diceraikannya atau sesudah istrinya meninggal, yang kita selalu sebut dengan salin tikar. Salin tikar. A mengawini B. Selagi B menjadi isteri A tidak boleh kawin dengan C kalau C itu adik-beradik B. Selagi atau D tak boleh B dimadu dengan D. D ini makciknya juga tak boleh. Memadukan tak boleh. Tapi apabila terjadi perceraian antara A dengan B, sama ada cerai hidup atau cerai mati, habis iddah, lalu dia mengawini adik-beradik daripada B, habis iddah, boleh. Tapi mesti habis iddah. Sebab wanita dalam iddah, kedudukan mereka bagaikan isteri. Sebab suami mesti menyara pada waktu itu. Itu pandangan para ulama. Cuma dalam hal ini ada sedikit perbezaan. Bila talak atau cerai antara A dengan B, talaknya talak raja'i. Talak raja'i. Makna talak raja'i, talak yang boleh rujuk. Talak 1 atau 2.
sepakat ulama fiqh fuqaha mengatakan haram dia mengawini adik-beradik istrinya selagi istrinya itu dalam iddah rajai, iddah yang dia boleh rujuk. Sebab kedudukan wanita dalam iddah rajai adalah sama dengan kedudukan isteri. Oleh sebab itu, bila dalam iddah isteri, dia kahwin bermakna dia telah memadukan dua wanita, adik-beradik. Itu sepakat, tak boleh. Cuma ulama fiqh berbeza pendapat bila perceraian itu talak bain, talak tiga. Talak tiga maknanya tak boleh rujuk lagi. Sebahagian ulama fiqh berpendapat boleh, walaupun dalam iddah. Tapi iddah dalam talak bain yang tak boleh rujuk lagi. Itu pendapat Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad Ibnu Hanbal, mazhab Hanafi dan Hambali. Tapi mazhab Malik dan mazhab Syafi'i kata mereka boleh kahwin. Mazhab yang pertama tadi Hanafi dan Hambali tak boleh, walaupun talak itu talak bain. Tapi Imam Malik dan Imam Asy-Syafi'i kata boleh. Sebab dia nak balik pun tak boleh. Tak boleh rujuk. Demikianlah hadirin dan hadirat, pembahasan kita pada pagi ini tentang wanita-wanita yang tak boleh dikahwini. Ustaz ulang sekali lagi sebagai keringkasan. Tidak boleh mengahwini wanita atas 3 sebab utama. Karena keturunan iaitu nasab. Yang kedua karena susuan iaitu rada'ah. Iaitu yang ketiga karena perkahwinan musahar. Para ulama berbeza pendapat pengharaman susuan itu berapa kali susu. Ada yang mengatakan secara umum walau sekali. Ada yang berpendapat mesti 3 kali lebih. 2 kali tak termasuk menjadi anak susuan. Dan ada pendapat 5 kali menyusu. Kalau kita tengok dalil yang berpendapat 3 kali lebih kuat, sebab dia disokong oleh hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kemudian, anak tersebut menjadi anak susuan. Ketika dia menyusu itu umurnya berapa? Jawabannya, umur anak tersebut kurang dari 2 tahun. Ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih daripada 2 tahun, 2 tahun setengah, 3 tahun, apalagi sudah dewasa baru menyusu, dia tidak akan membawa implikasi pengharaman atau menjadi anak susuan. Baik, hadirin dan hadirat, berikut ini ada satu saja pertanyaan. Kita masuk sesi yang kedua, menjawab pertanyaan. Ustaz nak jawab satu saja pertanyaan. Ustaz, kita selalu mendengar istilah tadabbur. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Muhammad ayat 24. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am 'ala qulubin aqfaluha. Mengapa mereka tidak memperhatikan Al-Quran? Ataukah hati mereka sudah terkunci? Ada kata tadabbur.
Apa bezanya tadabbur dengan tafsir, Pak Ustaz? Ustaz jawab secara ringkas saja. Tadabbur Al-Quran adalah lebih mudah berbanding dengan menafsirkan Quran. Sebab tadabbur Quran maknanya mengambil pengajaran dari Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Karena tujuan Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman. Itu sebabnya Allah sampai bertanya, mengapa mereka tidak tadabbur Al-Quran? Maknanya menghayati Al-Quran, melaksanakan Al-Quran, atau hati mereka sudah terkunci. Itu makna tadabbur. Mengambil iktibar dari Al-Quran, mengambil pengajaran dari Al-Quran, menghayati Al-Quran, menghayati kan dari kata hayat, menghidupkan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Suruhan Quran dibuat, larangan Quran dijauhi. Bila Al-Quran tidak dihayati dalam hidup, tak mau dijadikan pedoman, itu bermakna hati orang itu sudah terkunci, sudah tertutup. Begitu Allah gunakan istilah. Bahayanya orang yang tidak menghayati Al-Quran. Menghayati dengan makna mengambil pengajaran dari Al-Quran dan melaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Ini sebagaimana sabda atau kata-kata Ummahatul Mukminin, isteri Rasul, ketika menyebut tentang tindak tanduk dan akhlak budi pekerti Rasulullah, kana khuluquhu Al-Quran. Akhlak dan budi pekerti Rasulullah adalah Al-Quran. Ia membawa makna apa saja yang Quran suruh, dia akan buat. Apa saja yang Al-Quran larang, dia akan jauhi. Tindak tanduk itulah. Jadi Nabi Muhammad dalam hidupnya bagaikan Quran berjalan. Suruhan-suruhan Quran dia buat, larangan-larangan Quran dia jauhi. Itu namanya tadabbur. Belajar tadabbur tak susah. Dengar saja. Laksanakan dalam hidup. Tapi tafsir, apalagi menafsirkan Quran, tak mudah. Menafsirkan Quran perlu pada ilmu-ilmu alat. Ilmu-ilmu alat maknanya bermacam-macam cabang ilmu yang perlu dimiliki oleh seseorang untuk menafsirkan Quran. Quran bahasa Arab, dia perlu tahu kaedah-kaedah bahasa Arab, grammar bahasa Arab, nahu, saraf. Dia mesti belajar ilmu tajwid, panjang, pendek, dengung, idgham, qalqalah, mad. Dia perlu belajar tentang asbabun nuzul, sebab-sebab mengapa ayat itu turun macam kita sebutkan tadi. Dia juga mesti mengetahui ilmu akidah supaya jangan salah dalam menafsirkan ayat Quran. Dia juga perlu tahu ilmu fiqh, macam mana dalam bab amalan. Dia juga tahu ilmu balaghah, ilmu retorika bahasa Arab, ilmu mantiq, ilmu adab. Dia juga perlu tahu ayat itu Makkiyah atau Madaniyah, turunnya di Mekah atau di Madinah. Kerja menafsirkan Quran tidak mudah. Dia perlu punya ilmu-ilmu alat seperti itu. Quran adalah wahyu Allah yang diturunkan kepada Rasul terakhir dalam bahasa Arab.
segala kaedah-kaedah bahasa Arab dia perlu tahu. Quran diturunkan pada dua period. Period Mekah dan period Madinah. Dia juga mesti tahu apa ciri-ciri ayat-ayat yang diturunkan di Madinah, apa pula ciri-ciri ayat yang diturunkan di Mekah. Apa sebab ayat-ayat itu turun. Dan lain-lain. Ilmu akidah kena mantap. Ilmu fiqh kena mantap. Ilmu usulul fiqh yang kita sebut baru-baru ini, kaedah-kaedah dalam ilmu usul. Formula. Tapi ingat ya, itu untuk penafsir. Orang yang buat buku tafsir. Syarat-syarat itu tidak diperlukan. Bagi orang yang belajar tafsir. Bukan menulis tafsir. Belajar tafsir seperti bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang sedang mendengar ceramah ini. Kita belajar tafsir, bukan menafsirkan Quran. Cuma untuk menafsirkan Quran, dia berpandukan kepada terjemah. Kita bukan orang Arab. Kita mesti tahu terjemahannya dalam bahasa Melayu, kalau kita orang Melayu. Kalau kita orang Barat, orang putih, orang Cina, orang Korea, orang Jepun, dia mesti translate dari Arabic ke bahasa ibundanya. Cuma terjemah ada dua macam. Ada terjemah harfiah, literal translation, atau direct translation. Yang kedua, terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah inilah yang dipanggil dengan tafsir. Ustaz ulang-ulang dah berpuluh-puluh kali tentang pembahagian terjemah ini. Cuma nak mengambil kesimpulan hukum, kita tidak akan dapat melalui terjemah harfiah. Mesti melalui terjemah maknawiyah yang dipanggil dengan tafsir. Belajar tafsir, baru kita dapat kesimpulan hukum. Boleh ke, tak boleh ke, wajib ke, haram ke, makruh ke, harus ke, semuanya melalui terjemah maknawiyah atau tafsir. Oleh itu kesimpulannya, kalau tadabbur itu mengandung makna melaksanakan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Tadabbur impossible untuk melaksanakan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Andai kata tak mau belajar tafsir. Dengan kata lain, tadabbur itu adalah tujuan, matlamat Quran diturunkan. Tadabbur, ambil iktibar dalam Al-Quran, laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Itu tadabbur. Sedangkan tafsir ini adalah wasilah. Al-wasilah maknanya jalan untuk sampai kepada tujuan. Ustaz ulang sekali lagi. Tujuan Quran diturunkan adalah untuk dijadikan pedoman. Menjadikan Quran sebagai pedoman untuk kita laksanakan dalam hidup. Itu namanya tadabbur. Untuk tadabbur melaksanakan Quran dalam kehidupan, tak akan mungkin tercapai bila kita tak faham tafsir. Tafsir selalu dikatakan itu adalah wasilah. Wasilah maknanya jalan menuju kepada destinasi. Destinasi kita itu tujuan tadabbur Al-Quran. Itu tujuan. Sedangkan jalan untuk sampai ke destinasi atau tujuan itu namanya wasilah. Tafsir wasilah, tadabbur
tujuan. Bahasa Arabnya ghayah. Tujuan tidak akan sampai kalau kita tidak lalui jalan. Jalan yang perlu dilalui, inilah dia belajar tafsir. Yang hari ini alhamdulillah dah 4 juz. 5 juz dengan juz 30. Allahu Akbar. Kita dah belajar. Senang bagi kita untuk tadabbur. Macam mana nak sampai ke destinasi? Bila kita tidak berjalan jalan yang betul. Tadabbur Quran hukumnya wajib. Itu sebabnya ada satu kaedah usul. La yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. La yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Ustaz buat contoh lain dulu. Betul tak salat 5 kali sehari semalam adalah wajib? Itu kewajiban. Kewajiban salat tak sempurna kalau tidak beruduk. Beruduk itu hukumnya juga wajib. Salat tidak sah kalau kita masih lagi menanggung hadas besar. Haid ke, junub ke, nifas ke, tak akan sah salat kalau tidak mandi dulu. Mandi jadi wajib. Mandi ini, uduk ini wasilah jalan baru mencapai kesempurnaan salat kita. Nah, matlamat kita tadabbur Quran, melaksanakan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Tapi kita sendiri tidak tahu tafsiran Quran. Maka tidak sempurna tadabbur kecuali dengan tafsir. Barulah dengan tafsir, barulah sempurna tadabbur. Kalau tadabbur itu hukumnya wajib, maka belajar tafsir juga adalah wajib. Mudah-mudahan penjelasan singkat ini dapat menjawab pertanyaan orang yang bertanya dan juga dapat memberi kepahaman kepada semua jemaah sehingga tertanam minat untuk terus belajar tafsir, terus belajar tafsir. Karena tanpa tafsir, tadabbur tak akan sempurna. Ustaz kira itu dulu yang Ustaz sampaikan. Cuma sekali lagi Ustaz ingin ingatkan, hari ini berakhir tafsir Al-Furqan juz yang keempat. Mula Isnin hadapan Ustaz dah kirim dia punya jadual. Senin, Selasa dan Sabtu akan datang kita akan mula dengan tafsir Al-Furqan juz yang kelima. Kita akhiri dengan doa dan tasbih kafarah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dhunubana Rabbana ighfir lana dhunubana Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Allah, ya Tuhan kami, pagi ini kami telah menamatkan pelajaran tafsir Al-Quran juz yang keempat, yaitu tentang wanita-wanita yang haram dinikahi. Pada garis besarnya, wanita-wanita yang haram dikawini adalah 3 sebab utama. Pertama, karena nasab keturunan.
Yang kedua, karena susuan, rada'ah. Yang ketiga, karena musaharah atau perkawinan. Pada hari ini juga kami telah didedahkan perbezaan antara tadabbur dengan tafsir. Bahwa tadabbur itu adalah matlamat, yaitu kami mesti menjadikan Quran sebagai pedoman dan kami laksanakan dalam hidup sehari-hari dengan istilah menghayati Al-Quran, yaitu memahami isi Al-Quran secara umum dan melaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Engkau sangat murka, ya Allah, sehingga mengatakan orang-orang yang tidak tadabbur Quran, hatinya sudah terkunci mati. Berdasarkan firman-Mu ayat 24 dari surat Muhammad, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Mengapa mereka tidak menghayati Al-Quran? Apakah hati mereka sudah terkunci mati? Kami mohon dilindungi, ya Allah, daripada menjadi orang yang hatinya mati, terkunci, karena tidak mau jadikan Quran sebagai panduan. Namun demikian, adalah sukar bagi kami untuk menjadikan Quran sebagai panduan kalau kami tidak belajar ilmu tafsir. Oleh sebab itu, doronglah kami, ya Allah, untuk menekuni kelas-kelas tafsir, yaitu tafsir yang benar dan betul, lebih-lebih lagi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran, atau ayat Quran ditafsirkan oleh hadis-hadis Nabi, atau Al-Quran yang telah ditafsirkan oleh aqwalus sahabah, pandangan-pandangan para sahabat, bukan tafsir berdasarkan akal semata. Lindungi kami, ya Allah, daripada memahami Al-Quran berdasarkan akal semata, lalu mengenepikan nas-nas Quran dan sunnah Nabi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.